Mira bien, hijo de madre. Martínez, si no te voy a partir tu madre, tienes toda tu bola de perros. Te tengo identificado 30 güeyes. Espera, ¿qué mierda? No te doy otra nomás. Turn off right, it was such a sweet time. Could you pray for me, my friend? You started